burung predator besar bagi ular, kecil suka mengganggu dan juga mencuri telur burung lain. Burung ini suka memakan serangga, ulat, ular, dan siput. Burung ini pada musim berkembang biak mengeram telurnya, sampai 1-4 butir telur per musim. Burung ini juga sering dikaitkan dengan pertanda akan adanya bencana dan sebagainya, tapi itu hanya mitos ya guys. Yang menonton video saya tolong di-subscribe ya guys, jangan lupa like, komen, share-nya Jess biar Pak Min tambah rajin upload videonya.